Bonjour. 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 Il fait beau. C'est bien normal qu'il en soit ainsi, qu'il y ait joie et pleurs dans la vie. Et si une fois pour toutes tu le sais, au monde tu peux tranquillement aller. William Blake. Yeah. Je suis orque, enroulé autour de l'arbre maudit. La joie ardente que Jéhovah pervertit et changea en 10 commandements. Cette loi de pierre, je la réduis en cendres sous mes pieds. Je jette les débris de la religion aux 4 vents, comme un livre déchiré et dont personne ne recueillera les feuillets. Une petite citation aussi que j'ai beaucoup aimée de William Blake. La gratitude est le paradis lui-même. La motte de terre est le caillou. L'amour ne cherche pas à se plaire à lui-même, ni de lui-même n'a souci. C'est à autrui qu'il sacrifie son aise, qu'il fait un ciel malgré l'enfer. Ainsi chantait une motte d'argile, foulée par les pattes des troupeaux. Mais un caillou dans le ruisseau lui chantonna, mesure habile. Ce qu'amour cherche, c'est son plaisir. C'est lier autrui à son désir. Se réjouir de sa perte d'aise, c'est faire l'enfer contre le ciel. C'était pas de moi, hein, c'était encore de William Blake en passant. Je vais vous en lire un, mais pas au complet. Augure d'innocence, ça a été traduit par Pierre Boutan. Il est très long. Je vais en lire un petit bout tout simplement. Les 4 premiers vers sont d'ailleurs apparemment très connus. Voir le monde dans un grain de sable, un ciel en une fleur des champs, retenir l'infini dans la paume des mains et l'éternité dans une heure. Rouge-gorge mise en cage, voilà tout le ciel en rage. Un colombier plein de colombes et de ramiers fait frissonner l'enfer en tous ses ateliers. Un chien qui meurt au seuil de la maison du maître prononce que l'État va bientôt disparaître. Cheval frappé sur le chemin réclame du sang humain. À chaque cri plaintif du lièvre que l'on chasse, c'est un fil de la cervelle qui casse. Alouette à l'aile blessée, un chérubin cesse de chanter. Le coq dressé pour le combat fait du soleil le vent l'effroi. Tout hurlement de loup, de lion sur la terre réveille une âme et la retire de l'enfer. Et ça continue ainsi pendant 3 pages, donc il est assez long. Je vais y aller avec un des miens. J'ai essayé de trouver des trucs qui pouvaient se rapprocher un peu de Blake. J'en avais pas, mais en tout cas, j'ai trouvé ce qui pouvait s'y rapprocher un petit peu. Il y en a un que j'ai intitulé « L'aigle mort ». Ça va comme suit. Tel l'humain, l'aigle mort, mort en vain, excusez, je recommence. Tel l'humain, l'aigle mort, poursuit son envol dans une cage, ignorant son état de putréfaction. Tel l'humain, l'aigle mort, mort en vain un nuage, produit de sa propre immolation. Tel un humain, un aigle mort, décime son ciel de sa rage, dernier résidu de sa décomposition. Tel un humain, un aigle mort fond vers son image, prisonnière de son attraction. Tels des humains, des aigles morts s'agglutinent vers leur saccage, automutilant leur dernière réflexion. Tel un charognard, l'homme déjà mort, érigea dans sa tête son sarcophage, esprit cassé, défragmenté en fragmentation. Tel des charognards, des hommes sont déjà morts, s'autoconsumant avant même la fin de leur âge. Futile survivance, fuyant l'ultime lamentation. Le cri. Un grand cri de chien égorgé trancha le silence de l'heure de pointe paralysée des solitudes immenses. Le cri m'a cherché,
Le cri m'a trouvé, le cri m'a pointé, le cri m'a pénétré. Dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Le cri s'est réfugié dans mon ventre blessé. Ma tête s'est mise à tourner, ma terre s'est mise à gronder. Mes yeux furent possédés par la rage du meurtrier. Mes lèvres se sont mises à trembler, mes mains se sont mises à hurler. Dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Il me fallait chasser ce cri qui rit. Je me suis éventré, je me suis fait harakiri. Le cadavre d'un chien égorgé glissa de mon ventre éventré. Le cri me pourchassait de son cri, le cri continua à rire de ma folie. Dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Masse inerte sanguinolente, la mort fut subitement lente. Mais le cri criait encore, mais le cri riait encore plus fort. Dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Les yeux du chien égorgé, à jamais fixés, dans un regard figé d'une dépouille dépouillée. D'une dépouille dépouillée de sa vie, d'une dépouille oubliée. Le cri s'en trouva ravi. Je reconnus sans peine le chien égorgé. Je reconnus avec tristesse ce chien égorgé. Et le cri devenu démentiel riait et criait à fendre le ciel. Dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Je sombrais à genoux, pleurant comme un fou, mon ventre ouvert, roulant à tombeau ouvert. Dans cette mare de sang, ce chien devenu étang n'était que le reflet de qui j'étais. OK, je vous en lis un petit dernier. Une gâchette en attente. Il y a dans ton cerveau une gâchette en attente. Il y a dans ta tête tout en haut une gâchette prête à la détente. Le cran de sûreté est défectueux. Vomiras-tu l'esprit de tes cieux en répandant la jungle de la loi de ta cervelle sur les murs aux abois? Des murmures crient dans ta tête. Casse ta fenêtre! Casse ta fenêtre. Les carreaux sur le plancher espèrent la chute de ton identité. Le plafonnier est angoissé, le plafond est terrorisé de savoir qu'il va s'effondrer dans une seconde ou quelques années. La porte de ta chambre retient ses gonds, prête à éclater dans un grand bond vers l'indéfinissable fissure ouverte sur une non-ouverture. La poignée de porte n'en peut plus, paralysée dans son érection d'un coït perpétuellement interrompu, d'une perpétuité sans interruption. Le cadran sur ta table de chevet ressent la lourde morosité de la monotonie de l'éternité. Le miroir s'est figé dans son reflet. Les aiguilles du cadran veulent transpercer le Créateur. Elles sont démentiellement à cran de tourner sans cesse autour de l'heure. Les quatre coins de ta chambre font de l'insomnie et tes quatre murs souffrent de claustrophobie. Le vent y projette des ombres qui passent comme des vieux souvenirs qui repassent. Le miroir demeure de glace comme une statue de marbre qui observe les angles de tes traces. L'atmosphère soigne des racines d'arbres. Il y a des fils de veuve noire dans ta tête. Dans une cachette, des araignées sont en attente. Il y a une gâchette en attente dans ta tête. Il y a une gâchette prête à la détente. Merci beaucoup.